Aseguradonan, nos ta mira ku aña pasá tabatin un kresementu leve den e kantidat di aseguradonan, un 0.5%, nos ta na 108.378 persona ku a ku tabata asegurá final di aña. Nos ta keda ku un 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 situashon kaminda ku nos ta pidi atenshon. Nos tin un grupo di di siudadanonan Ariba Aruba ku un sierto momento ta keda sin seguro pa motibu ku nan ta entregá nan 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 petishon pa alargá nan permiso lat na Dimas. Na momento ku bo permiso a kaduká kaba i bo entregá bo petishon e ora ei pa alargá bo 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 permiso, bo no ta segurá mas na AZV. Anto esei por trese problema kuné, p'esei un petishon na tur esnan ku tin ku alargá nan permiso pa hasi esaki na tempu. Si bo entregá bo petishon pa alargá bo permiso promé ku bo permiso vense, ainda bo ta keda segurá i ora bo por biba ku mas trankilidat tambe ariba ariba nos isla. Gastunan promedio ta sigui oumentá. Aña pasá el a kasi 3%, nos ta na un gastu promedio di 4502 florin pa pa asegurado. Bo ta mira di 2018 pa dilanti asina e gasto a bay ta. Proximo añanan no no ta bin cambio, pero cu e cuadro financiero multianual nos ta intencion ta pa nos por controla esaki su crecemento. Gastonan di cuido medico no ta bay baha y nos ta mira tambe un di un di e factornan cu ta siguiente, un di e factornan cu ta influencia e e gastonan sigur sigur banda di malesnan crónico ta e enbehecemento di nos poblacion. Aña pasá nos a e e kantidat di persona riba 65 aña den nos poblacion sigurá a sigui oumentá yegando na 19.1%. I nos tin ku bai sigui tene kuenta ku esaki ta bai sigui oumentá e próksimo añanan. E ta un desaroyo positivo, nos hendenan ta bibando mas largu i i i mas hende ta bibando mas largu i na bibando mas largu tambe. E indikadornan ta mustra tambe esei i AZV ta duna un kontribushon tambe na e desaroyo positivo aki pa ku nos hendenan.